No be small thing o, my people. There is serious good news o, no be small thing. When I dey talk am say Queen May, my people, this woman, she go that meeting to go and shine, my people. As this woman dey enter like this, na him people just dey do, oh, my people. Hey! Make una see Queen May package now. Why Yul Edochie no go dey cry, my people? Make una see this woman package. She's looking so neat and sweet. Make una tell me, why won't all eyes be on her, my people? Even her fellow ladies there, all of them, they came to her. Ah, Queen May, you are beautiful, you are this, you are that, my people. Because the woman has rebranded. The woman has changed overnight. This one no be food of money no dey pocket like Yul Edochie. Queen May now na food of billionaires there. Confirm babe. Una dey see am, who believe that this woman don born four children? Still, her body still dey kakaraka like this. Una dey see am? Una go know say for Queen May dem family, they have a very beautiful gene. Their body na confirm. Like a young lady wey be say she never even born before. Even some single people, dem dey jealous Queen May, say she has a very nice body. Una dey see am? Shey dem fit compare Queen May body and Joe Ekwensu body? You cannot compare. Because we hear say Joe Ekwensu don born like two children before, plus pipi and popo. So it is still the same number of kids na him be say na him she and Queen May don born. But make una check the difference. The difference is so clear. That is why una see anywhere wey Queen May go like this, eyes are always on this woman. And those are part of the things that is killing Joe Ekwensu fans there. Say this woman, see how she sharp, see how she do this, see how she do that, my people. Say this woman just went and changed overnight. Say, ah, this thing wey people dey talk say Yul Edochie really, really padlock this woman glory. E be like say this thing na true o. Yul Edochie dey use this woman glory dey shine. Make una see now, this woman now has now become the envy of a lot of people. Even this Doha wey she go, my people. And we even hear say Queen May even met with another billionaire. I am just liking this news like this. As in, these are the kind of news I want to be hearing. Say billionaires dem, they dey line up. That is my own. Me, they dey line up. Una dey see am? And one efulefu dey Naija, my people. Dey do anyhow. They talk say he be Odogwu, he be king of water. You can imagine, in this century, make person dey talk say he be king of water. Na him achievement be that, be him achievement na king of water. One local efulefu, my people, local champion, carry nonsense mentality, carry am put inside him head. He dey talk say he be king of water. Can you imagine? King of water, na him you never blow pass as you dey since how many years ago? The king of water wey me I dey hear, dem dey get money well well. Because dem talk say mami water, dem say dem dey get money well well. Say in fact, if you carry mami water or if you affiliated to them like this, na surplus money. Say dem dey get money, yafu yafu, my people. How come Yul Edochie is dragging property with Queen May? See say he be king of water. Una dey see am? Hey, abeg, my beautiful people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video, and please follow me on Facebook as Blessings Talk Blogs. And if you have not joined the channel membership, please join. And for those who has joined, thank you so much. God continue to replenish your pocket. No be small thing o, my people. King of water na him no get money. King of water na him, e dey cry up and down anytime wey be say Queen May sign endorsement like this. Hey, wahala. E go begin dey cry, pepper body, na so e go dey squeeze face. Na so before una know, e go begin dey release motivational talk just to console himself, my people. Which kind yeye king of water is this one, my people? Me, I never see this kind thing before. E be like say this king of water, e be like say na him own na poor king of water. Because the ones wey we know, wey we hear about, all those fairy tales about mami water, dem say dem dey pack money dey give person. Him own king of water, dem no dey see money give am. Shey na so him bad luck reach like this? E be like say him bad luck sef even reach for where the king of water dey o. Even reach for where mami water dey, mami water no gree give am money. Una dey see am? So tey na billionaires na him Queen May, my people, dey roll with o, my people, no be small thing. Gone are the days wey this woman dey roll with yeye men wey be say they will come back in the future and come and stain her white. We even hear say one billionaire man there dey ask about Queen May from the organizers of the conference. Say, who is this beautiful woman, my people? Say he just likes her and everything. Her composure, the way wey be say she dey package herself, everywhere tight, my people, clean, e sweet. The man come dey ask say whether it's possible for him to meet her one on one. Una dey see am? Na him one efulefu dey Naija dey talk nonsense up and down, dey dance with local champion wey be say dem curse dem from village, dey banish dem from the village. You can imagine. Make una tell me, why would this guy get problem? Imagine you sleeping with a woman that has been cursed, that the whole village like this, dem use their mouth curse them, curse their family. Say whether e no go better for them, all those evil evil curse wey be say dem dey lay on top people wey dem wan banish comot for village. You come sleep with am finish, come think say you no go get problem. You will have problem. No how you will not have problem. You will have problem. Na the problem now, na him this guy now don get now, na the thing wey dey make am now dey run helter skelter. So tey we dey even hear say e dey call Queen. Why is he calling Queen? Why? Abeg o, make e leave this woman alone o. He should just stop calling this woman. Now that God has blessed this woman, this woman, her glory now don dey shine, the thing dey boom everywhere. Make Yul Edochie, make e just respect himself. Make e just dey him dey. Because Queen May don talk am say she does not want anybody to stress her. Make Yul dey him dey, because this woman talk say she does not want stress. Now wey be say better better people don dey ask of this woman, we no know whether na business or whether na another thing wey the billionaires dey ask of her for. Let Yul Edochie just carry his bad luck away from this woman at all at all. Make better people dey see this woman. Make e be say na only better people go dey see this woman. We don't want any bad luck person. People wey be say dem don swear for, we don't want it at all at all for this our beautiful Queen May. Better people only, because this woman, she has suffered too much. This is not her time, my people, of enjoyment. Yul Edochie, when he dey enjoy, him own time of enjoyment don pass. Because that is why at times dem dey talk am say e good make person suffer before you enjoy. Yul Edochie did not suffer. He only enjoy straight away because he see machine wey dey do everything for am. He saw machine wey dey give am money, give am everything. Now it is now time for Queen May to reap her own fruit of the labor. So let Yul Edochie, let him carry his bad luck away from that woman. Because before una know am, dem go begin dey do juju. Make Queen May, make her glory no for shine, all those things. Nothing wey these people never do. Dem don fortify theirself tire, still dem no see contract collect, still dem no see endorsement. Still, my people, Yul Edochie no comot for where e dey, na still all those him short knicker na him dey wear. Na the thing wey this guy dey wear, all those him short, all those short, that's the only thing he wears. And that him black sunshade, finish. And then he goes to have his hair cut, finish. Nothing more. No business, no endorsement, nothing, nothing to this guy. No development at all. He's not even progressing. Na still where e dey, e dey. Juju Ekwensu, na only clothes na him she dey buy. We are not seeing anything apart from buying of clothes in Juju Ekwensu body. God will judge you. E dey judge these people o. E dey really judge these people. Nothing, nothing. Now wey be say billionaire, my people, now don dey ask of Queen May. Una dey see say this Doha, my people, in fact, a lot of good deals don already dey there. Plenty good news na him we dey hear like this, like this. From meeting good friends, partners, everybody, my people, to meeting billionaire man again, another one. Una dey see am say Queen May dey hot like this, like this. She dey hot like this, like na him be say any billionaire man sef, if e no stand well, another one fit collect am. Hey, wahala don dey o, my people. If any billionaire man no stand well, another man fit collect Queen May from their hand. Na the thing wey dey happen like this. So na him be say if you no shoot your shot on time, or maybe you shoot am anyhow, another billionaire man fit collect your spot. Hey, wahala don dey o. Yul Edochie in complete compound shame, my people. In complete compound shame. Una dey see am? He thought that without him, Queen May will not become anything. He thought that without him, Queen May will not breathe, Queen May will not do anything again in this life. Make una see na public disgrace na him dey collect. So e dey there, Queen May dey Doha, dey collect better better fresh air from another country. Una dey see am? No wonder this woman is always thinking straight. When better breeze don blow her head, my people, make una tell me, why would she be thinking straight? Even from the hotel, from the everything, my people, that one alone is enough to make your brain correct. Even if person brain dey overheat, another breeze from another country, when e blow you, you stay for better place. Make una tell me, why would the lady think well? She will definitely, business ideas go dey flow in. That is exactly what Yul Edochie can never, never do for himself. It can never, never happen because Yul Edochie don already spoil the show for himself. Make una tell me, why would Queen May, why would new new ideas be dropping for this woman? Because she mix up with the right set of people that will help her career. Yul Edochie na local champion na him e go mix up with. No wonder dem dey talk say e good make person dey mix up with better better people, people wey be say dem too dem don see road. They can also help elevate your own career. Even if the person dey do anyhow, by the time dem begin dey scold the person, ah, do this, do this, no how no how be say the person no go ginger. But when you mix up with local champion wey be say the only thing wey dem sabi na to snatch people husband, na only prick na him dem dey think of. Make una tell me, how will Yul, how will he progress? He cannot progress because he is already with someone that does not even have anything to her name. Dem talk say Juju Ekwensu na dropout na him she be. So make una tell me, how will Yul Edochie, how will he gain thing? He cannot gain anything from that girl. And instead, na him own brain go dey overheat, all because he want to push Juju Ekwensu. He is not gaining anything from her, but na Juju Ekwensu na she dey gain from Yul Edochie. Una dey see am? Indeed, my people, this one is a very sweet news. Congratulations to our Queen May. I'm so happy for this woman. Na this kind news me I dey like hear. All bad belle people dem, make dem cry. We have bucket o. Anybody wey wan cry, make e cry. There is bucket. Thank you so much, my beautiful people. I will see you in my next video.